В ринг для ММА приглашается весовая категория 73. Березкин, Саха, Муртазалиев, Ульянск. Готовится эта же весовая категория. Пономаренко, Самара. Амин, Герман Березкин, Таксанарар. Герман Березкин, Ильбисхан. Кенеттен, тренера, Тургун Попов, Арелданигер. Герман Березкин, Уранхай. Спортивный клуб, клуб Итильдачите. Бастакер Гирге, Герман Березкин, Магомеда, Тен Саратоволан, Кайбута. Он улучшил кисен Эрлянтек Кайбута. Бригинде, Эшебир. Амир Кюстеба, Кутакисебит, Муртазалиев, Ген Ульяновск, Олан Кутакисер. Муртазалиев. Дарай кис кисите. Ильбисхан. Судья Брабла Небыгарар. Герман Березкин, Кюх Мануктан Кисе Хаддер. Бу Ульяновской Волугар Владимир Минеев Илджа Турар. Бу Курахтихи Бочоттах Илджа Тэм. Fight Night чемпиона. Андой Ду Ванна Европа Кайлага Болар. Кипбоксинга. Оу, би ол бұдын ғолдардылар. Оларан Герман Березкин Туран Кәрлі. Оларан Тәбі Бүтін Бері Хаддавыд. Туруханада. Оларын Герман Березкин тустук. Краддагатен тустунандер тамбута. Енекен Тикочкин салататынан Дюша Три. Гюджагускайга. Оларын Ульяновске ола күйвінен бағайар күлдук. Да, туран тұрдылар. Да, Герман Березкин Әлбәх, бүтін Россия тағы, Нұроттар екерінағы турнирдер қайлақтыр ол. Атағын ұлы бұд, атағын ұлы, бәкке ұлы, атақты ата. Табуқты ата бұд, табуғынан сайды. Жәсеткіға бігі ол бұдын үкті. Ұғым бағай ол, бұл Ульяновский олы, Муртазалиев. Муртазалиев, бәті Дагестантан түріптәғі әрі-әрі туақтан кейсер Ульяновскайттан. Дәрі Дагестан. Бұл ғаған күтті кесе әжі бұд. Әмет төбе бүтін бұдетті бұд. Үдейтін бас қолы өтір. Тұрдылар. Стойка болы. Жәмін мантық мантық үлі қанады. Минута қалы ген білдер әлілер. Жәрі басты күн емерден үлілендерер. Герман Березкин, Ильбис Хан. Оба, шеддік тапты. Жүрдік таптар әрі атаған берәмізді. Оба! Жәрі үлдің үлдер тақсандар әр, Герман Березкин, оу! Кәндіптер тақаттарды бұд. Сүрбәғі күнді қалыла ден белдер әрілер. Жәрі. Бұрманда ұтан бұд. Жүрдік көмес көне қанады. Бесі күнді қалыла. Болевой кататты. Бітті, береме бітті. Бір рауына біт. Бір рауына біт. Бір рауына біт. Бір раун бол бұта туға біт. В этом бою единогласным решением судьи победу попала Надежда Бейс Красного угла Муртазалиев. Муртазалиев кайда. А то хома йохан бір раун манна основной сетка болнағана финал ағыз ғымыт бейліттен қалған әрі біт. Основной сетка ол атай болғаны
bu kişiler barata mi bir di round bu olur evet. Erdek bay evet. Ki hiç çocuk aralı bak da kalır evet. Onun kama yok in bir round mi? Tıknaça hangi kalda 3 minüte?